Bonne fête. Un texte de Pascal Deprel. Extrait de son livre Entre bitume et champ. Bonne fête. Bonjour, papa, c'est moi, tu t'en doutais. Il n'y a pas que les jolies mamans qui aiment les roses blanches. Je t'en ai ce matin cueilli une brassée, juste pour toi, mon héros du quotidien. Où que tu sois, dans un éther heureux ou simplement poussière de temps, j'espère que leur doux parfum t'enivrera de leur senteur. Je lisais il y a peu sous les lignes d'une plume que j'aime à dévorer, enfin un peu plus, mais tu le sais sans doute, la recherche du temps perdu, à défaire ces cartons de déménagement. En avons-nous fêté des retrouvailles, une photo par-ci, un morceau de papier par-là, en ai-je versé des larmes en ce jour si douloureux pour ceux qui n'ont comme souvenir qu'absence ou brutalité. En ai-je souri du souvenir de ces moments magiques, du temps où la fanfare traversait le couloir de cette tour de béton, tambour major toujours prêt à nous faire rire, ne serait-ce qu'avec une grimace. Outre l'exemple et tu fus mon modèle, c'est la mission, je pense, que tu t'étais choisie. Faire rire de tout, avec rien, juste pour nous mettre à l'abri du temps, nous faire engranger des souvenirs, comme un paysan rentre son foin, en prévision d'un hiver dont tu savais qu'il allait nous être rude et long, si long que j'ai parfois oublié le beau, oublié les gens qui en valaient la peine, oublié les sourires et des peaux. Oui, papa, dans ces moments-là, j'ai fait mal, juste pour faire mal, juste pour partager ma douleur, puisque personne ne voulait me soulager de ce fardeau, bien trop lourd pour mes épaules de gosse. Tu le sais, que je n'en suis pas fier. Et d'autres choses encore, actes inavouables, horreur parmi l'horreur, qu'il est encore trop tôt pour raconter. Mais pour le reste, j'ai fait de mieux que tu pouvais. Oui, que tu pouvais, crois-moi, du mieux que tu m'as montré. J'ai essayé de ne pas être lâche, de ne jamais détourner le regard, de porter assistance même s'il devait m'en coûter, plus fort que moi, qu'importe, d'être simplement de passeur de tes valeurs, de gratouiller la terre, chapeau de paille en bandoulière, de te ressembler en fait. Parfois un jour d'intervalle, comme ces 1er mai où une petite tête t'accompagnait chez mémé trop heureux et fier de t'aider à planter des pommes de terre. Si tu t'émerveillais d'un rien, c'est à ta modestie quotidienne et d'origine que tu le devais. J'espère qu'il reste, là où tu es, de quoi rigoler avec les copains. Casquette, chapeau de tôle, Pierrot, et tant d'autres venus te porter du bonheur, et que la mominette, ce demi-pastis 51, chante encore au doux tintement des vers. Tu vois, pour la 2e année, je n'ai pas de colère. Je la garde pour des choses que je peux changer, du moins essayer de le faire, pour combattre des êtres sans nom, individus abjects comme je l'ai parfois été, à mon grand regret qui s'est éternel. Et c'est bien ainsi. Désormais, je pense au temps qui passe, qui me rapproche du tombeau gris, où ma place entre toi et mémé m'attend bien au froid de ce grand cimetière de Montluçon. En aurons-nous des choses à ne pas nous raconter, de trop les avoir vues et vécues, et j'appréhende le moment venu, pas si loin, même s'il en reste un bout. Du moins je l'espère, où j'aurai ton âge, où j'aurai ton chiffre, à jamais plus figé qu'une statue de sel ou qu'une salut de mine. C'est effrayant, tu sais. Je vais bientôt te laisser, papa, dans cette nouvelle vie où nous mettons tout notre cœur et notre énergie à tenter d'y croire, à penser qu'on peut à notre tour rendre les gens heureux. Il n'est pas de répit, il y a juste des temps de pause, comme ces petites notes suspendues qui fleurissent une partition juste pour lui donner le souffle nécessaire pour que la musique soit belle. Et pourtant, tu les aurais aimés, tous ces gens autour de moi,
ces amis comme ces petits moi, ces petits nous, qui me donnent tant de tracas de ne jamais répondre, ou alors tellement peu, à nos messages ou nos appels. Bien sûr, je leur pardonne. Ils n'ont pas encore vécu cette douleur de ne plus avoir l'espoir de voir celui qui est, celle qui est partie. Que veux-tu? Si nous n'avions pas d'indulgence pour nos propres enfants, qui en aurait, papa? Le coq a chanté depuis longtemps pour ma part. Je vais, comme tous les jours qui passent, penser un peu à toi. Mais si fort, en ce jour particulier où, fier comme 3 rainettes empilées, je t'offrais ce calendrier de plâtre, peint de couleurs bizarres, avec la complicité de maman, où tu jouais si bien les étonnés de le recevoir. Et jamais le bonheur de voir son fils t'offrir un cadeau, fut-il le plus petit cadeau de la terre, car tu le savais, sincère, car je savais que tu m'aimais, et que tu m'aimes encore. Tu vois, j'ai des larmes plein les yeux, un demi-siècle et voilà que je pleure en écrivant ces mots, en évoquant ton nom et tout ton souvenir. C'est un signe d'assez. Alors encore une fois, et autant de fois qu'il me restera à vivre, même dans un hospice, engoncé dans ma merde, d'une couche pas encore chantée, ou cramée sous un pont de trop de mauvais vin, je n'aurai de cesse en ce jour si étrange, de te dire, de t'écrire, ou de te dessiner, puisqu'il m'est même venu à l'instant le besoin de te faire un dessin, quand je ne ferai sans doute pas ces quelques mots venus du fond de mon âge. Bonne fête, papa.